amyu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hka Lup Hpung Ginjaw, KBC muna kyik hkai magam dat kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2018 ning February 14 ya du hkra na, lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Latung Bawm Ze kaw nna, tishna tang madum mat wa na re. Jahaza Dawdan Komiti hpawng shiga. Jinghpaw Wunpawng Hka Lup Hpung Ginjaw a 131 lang na Dawdan Komiti zuphpawng hpe, 2018 ning February 21 ya kaw na 24 ya laman KBC Ginjaw rung kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Zuphpawng hta KBC ningbaw amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, ginwang amu madu ni, laksan EC, kasa ni, hpaji jaw ni, yawng marai 49 sa du bawngban ma ai lam, bawngban hpawng hta KBC a shawng lam sasana masing ni, hpyen yen hte seng ai lam ni, amyu sha lam mayan ni bawngban ma ai lam, grau nna 2018 kaw nna 2022 du hkra magam gun ladaw KBC a ningbaw ningla ni hpe mung lata san da nna, kasa hte hpung shawa zuphpawng de tang shalai mat wa na re lam shiga na lu ga ai. European Union dat kasa 18 hte KBC hkrum shaga. Ya yang Myitkyina kaw du nga ai European Union hkringmang Mr. Christian Schmidt woi awn ai dat kasa ni marai 18 hte KBC ni hkrum shaga ai lamang hpe 2018 ning February 21 ya shana de hkying 7 kaw na hkying 9 PM laman Palm Spring Hotel kaw hkrum shaga ai lam chye lu ai. Hkrum shaga ai lam hta KBC kaw na ningtau ningbaw Rev. Sumlup Brang Awng, amu madu Rev. Dr. Hkalam Samsum, ramma hpa-awn Sara Lagwi Yin Kyang ni sa hkrum shaga ma ai rai nna, IDP hte seng ai lam, NCA hte seng ai lam, ya yang byin nga ai majan hte seng ai lam ni tsun shaga ma ai lam chye lu ai. KBC amu madu hku nna tsun shaga ai lam hta, IDP hte seng nna matut karum la na lam, NCA hte seng nna gaw, anhte KBC hpung shawa ni mung simsa ngwipyaw lam hpe grai ra sharawng ai lam, NCA hku galaw ai ladat hta grau kaja nna, mungdan ting na mungchying sha ni yawng a matu tara rap ra ai, jet ai simsa lam hpe awng sharawng ga ai lam ni hte ya yang byin nga ai majan, hpa majaw byin nga ai lam ni hte seng nna tsun sang lang dan lai wa sai lam shiga na lu ai. Manmaw Ginwang Ramma Komiti shiga. Manmaw Ginwang Ramma Komiti kaw na woi awn galaw ai Hkawnji Brangji Sharin Hpawng Group A hpe 2018 ning February 19 kaw na 22 ya laman, Manmaw Ginwang Manje Buga Hka Lup Hpung hta galaw lai wa sai rai nna, Hkawnji Brangji shayi shadang sha marai 91 shang lawm ai hte galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin sara ni hte sharin ginhpan ni gaw, Rev. Marit Awng Li, ramma hte makam masham, Sara Gareng Brang Shawng, Namhpam hte ramma, Sara Num Dagang Ru Si Nang Sam, Arawn Alai Hpaji, Sara Lashi Naw Tawng hte Sara Lahtaw Hpung Awng Yan, mahkawn sharin ai hte galaw lai wa sai lam, Manmaw Ginwang muna kyik hkai hku nna shiga na lu ga ai. Uru Sengmaw Ginwang Ramma Dap shiga. Uru Sengmaw Ginwang Ramma Dap ni woi awn let, buga ramma hpa-awn ni a hkrum tsup sharin bawngban hpawng hpe, 2018 ning February 20 ya kaw na 22 ya laman, Gut Hkai Ginwang, Gut Hkai buga hta, buga 18 kaw nna, ramma ningbaw ningla ni marai 30 du zup ai hte galaw lai wa sai lam chye lu ai. Bawngban hpawng hta ramma hte ap nawng daw jau ai lam ngu ai lakjat ga baw hte, Rev. Dr. Lahtaw Zau Awng, KTC Gut Hkai hku nna sharin ya sai lam, KTC Chyum Jawng Staff, Gut Hkai buga ramma ni hte mung fellowship hku nna gawdin ginsup ai lam ni galaw lu sai lam, Uru Sengmaw Ginwang ramma hpa-awn Sara Galau Kyang Bawng hku nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen muna online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.